Zorqv yie mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Ih hnoi yie oix gorngv taux deix Easter hnoi fai Yesu nangh daaih nyei zipv yiem mv douc ziangh hoc naaiv oc. Yie oix gorngv taux cou-cou nor se gorngv ndongc haaix muonc oix gorngv taux gorngv weic haaix diuc maaih Easter fai hnangv haaix nor longc jienv gorngv taux cou-cou nor oc. Oix gorngv taux Easter hnoi se benx mbuo Giduc mienh longc jienv nyei hnoi oc, weic jangx taux Ziouv Yesu nangh daaih nyei hnoi. Easter hnoi se doix zuqc leiz-baaix hnoi, ih hnyangx doix zuqc wuov 4 hlaax saeng-9, 2023 oc. Easter hnoi se benx ziangh hoc bun taux Giduc mienh dongh maaih lamh hnamv nyei, aengx duqv siang-yungz jiex nyei maengc, aengx caux duqv guangc zuiz nyei maengc oc. Yiem Easter mv douc ziangh hoc dongh ninh mbuo houc taux Yesu nangh daaih naaiv douc ziangh hoc nor, maaih deix ninh mbuo oix longc jaux benx ziangh hoc, maaih deix mbuo duqv bieqc mingh gapv zunv juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Naaiv se gorngv taux Giduc mienh ninh mbuo gapv zunv buoqc zaangc ceng Ziouv, gapv zunv nyanc singx hnaangx oc. Gorngv taux Easter se haaix nyungc fai dongh haaix nyungc hnoi oc. Easter hnoi se dongh yiem naaiv lungh ndiev nyei Giduc mienh houc taux Ziouv Yesu nangh daaih nyei hnoi oc. Ei jiex daaih nyei jauv-louc fai dongh wuov Giduc mienh jiex daaih nyei jauv-louc duqv gorngv taux Ziouv Yesu zuqc ding wuov ziepc nzaangc jaax weic zuoqc baamh mienh nyei zuiz. Taux leiz-baaix hmz wuov muonz, mienh oix gapv zunv daaih nyanc singx hnaangx. Janx-Taiv waac heuc วันศุกร์ประเสริฐ fai mbuo Iu-Mienh nyei waac nor benx longx haic nyei wuov muonz nyei leiz-baaix hmz oc. Yiem leiz-baaix hmz jiex daaih taux da'faam wuov hnoi se doix zuqc leiz-baaix hnoi, se dongh Ziouv Yesu nangh daaih nyei hnoi. Dongh naaiv norm hnoi aqv, mbuo Giduc mienh longc naaiv norm hnoi benx Easter fai dongh mienh heuc Easter hnoi se dongh Ziouv Yesu nangh daaih wuov norm hnoi se doix zuqc leiz-baaix hnoi oc. Gorngv taux mbuo Giduc mienh nor se benx longc jienv haic nyei hnoi oc. Gorngv taux Ziouv Yesu nangh daaih nyei hnoi, naaiv se benx yietc nyungc gorn-ndoqv longc jienv nyei bun taux Giduc mienh fai bun taux buoqc zaangc nyei jauv oc. Gorngv taux sienx fim nyei jauv nor, Giduc mienh sienx gorngv Ziouv Yesu nangh daaih nyei jauv naaiv se benx dongh mbuo Giduc mienh sienx nyei jauv, bun mbuo hiuv duqv taux mv deix jauv liuz duqv zunh taux Ziouv Yesu nangh daaih nyei hnoi oc. Weic zuqc se gorngv Ziouv Yesu mv nangh daaih, hnangv ganh dauh pou-tong nyei mienh daic mingh mv nangh daaih nor, Ziouv Yesu se mv zeiz Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn aqv oc. Mv baac Ziouv Yesu daic mingh liuz aengx nangh daaih. Ziouv Yesu daic mingh aengx nangh daaih, naaiv se bun mbuo hiuv dingc gorngv Ziouv Yesu se benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Giduc mienh sienx gorngv Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax zuqc ding daic, naaiv se benx Tin-Hungh nyei za'eix weic njoux baamh mienh yiem wuov zuiz cuotv daaih. Ziouv Yesu zuoqc mbuo yiem zuiz cuotv daaih liuz, bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaiv se dongh Giduc mienh sienx nyei. Naaiv se dongh Giduc mienh maaih lamh hnamv nyei oc. Ih jaax hnoi mbuo houc Easter nyei hnoi se benx mbuo Giduc mienh maaih lamh hnamv nyei, duqv siang-yungz jiex nyei maengc, fai zoix yungz daaih nyei maengc, liuz duqv guangc zuiz Naaiv se dongh Giduc Mienh maaih lamh hnamv nyei. Easter hnoi doix zuqc haaix norm hnoi? Ih hnyangx se doix zuqc 4 hlaax saeng-9 wuov norm hnoi. Hnangv naaic, yiem naaiv yie gorngv taux cou-cou nor, nangh-nangv nor, bun mbuo buatc taux gorngv weic haaix diuc Giduc Mienh houc Easter fai Ziouv Yesu nangh daaih naaiv norm hnoi, se weic zuqc Ziouv Yesu yiem ziepc nzaangc jaax zuqc ding daic liuz, taux Easter norm hnoi Ziouv Yesu nangh daaih. Yiem naaic jiez gorn mienh houc jienv norm hnoi daaih. Norm-norm hnyangx taux naaiv 4 hlaax ninh mbuo houc naaiv norm Yesu nangh daaih nyei hnoi. Naaiv douc ziangh hoc se hnoi-nyieqc se mv nangc fih hnangv oc. Yietc hnyangx caux yietc hnyangx se mv nangc fih hnangv. Hnoi-nyieqc ninh mbuo tiuv deix tiuv deix, mv baac yiem naaiv 4 hlaax naaiv oc. Hnangv nor, yie gorngv taux deix cou-cou nor, an jienv naaiv bun mbuo buatc taux gorngv weic haaix diuc maaih Easter norm hnoi fai Yesu nangh daaih nyei zipv fai Yesu nangh daaih nyei hnoi. Naaiv se weic zuqc yiem naaiv jiez gorn ih jaax hnoi mbuo houc naaiv norm hnoi se weic jangx taux Ziouv Yesu nangh daaih nyei hnoi oc. Hnangv nor tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Yietc zungv baengh orn nyei yiem.